Nos ta contento di anuncia di parti di Always awe un relacion nobo. Esaki ta un partnership cu Avance Gymnastics Club aki na Aruba, den districto di Piedra Plat. Always ta un linea cu tin un relacion cu hende muher hopi bunita di un edad young y nos ta celebra e relacion aki no solamente ofreciendo producto di calidad pa sigura cu hende muher ta sinti mes sigur y por practica cualkier deporte, pero tambe celebrando door di apoya hende muher y hoben den loke ta deporte. Always ta conoci aki na Aruba specificamente, cu nos ta patrocina diferente team di futbol, nos ta tin partnership cu Britannia, cu Estrella, nos a organisa diferente soccer camps den aña anterior y aki ta prome biaha cu nos tin un nos ta patrocina un team di gimnasia. Nos por mira e dedicacion cu e mucha muher aki tin pa nan deporte preferi, di chikito te grandi. Y e grupo aki nan specificamente cu awe nos ta bautisando un uniforme completamente nobo, lo representa Aruba den loke ta Copa Healing na Cancún, Mexico, den luna di october. Pa mas informacion di team di Gymnastics Avance, Always, por subi e Facebook page di Always Aruba y nan tambe bo ta haya contenido exclusivo y behind the scenes di nan participacion den loke ta Copa aki na exterior. Asina ta, nos ta desea di parti di Always y su distribuidor aki na Aruba Compra hopi suceso. Nos ta hopi orguyoso y tin di tin honor di tin sponsorship di e producto Always. Anto, nos ta mas agradecido pa e sponsorship y asina nos muchanan por tin un bunita pak pa por competi na Mexico aki un siman. Mi nomber ta Jelaine Kock, mi tin 9 aña di edad. Ami ta haci e deporte gymnastic. Mi favorito cos ta flor. Y ami ta bay representa Aruba na Cancún, Mexico. Well, Club Avance ta un di e prome club di gimnasia na Aruba. El a wordo funda na aña 84, 1984, door di Armand Hessels y Glenn Lande. Cu dos a cuminsa cu dos diferente grupo. Durante aña nos a logra di sigui crece. Awor nos a busca un warehouse y nos ta tin e meneer Barreño cu ta disponibel pa por converti e gymzaal aki den un gimnasia adecua pa nos muchanan por train. E club aki nos a cuminsa cu 3 aña y nos ta bay te cu 5, 16 aña. Como e prome club na Aruba di gimnasia, nos ta hopi proud di otro aña celebra 40 aña tambe di existencia. Nos a introduci gimnasia artistica, nos a introduci gimnasia ritmica na Aruba. Anto, nos ta hopi orguyoso di e logronan den tur e añanan. Y pesey nos ta hopi agradeci na Always pa sponsorship, pa apoyo grandi cu nan a haci y nos ta spera cu den futuro nan lo sigui tambe cu e apoyo grandi aki.